Цӕгат Ирыстоны информацион технологитӕ ӕмӕ бастдзинады управленийы скодтой куысты хатдзӕгтӕ 2012 азӕн. Паддзахадон лӕггӕдты фылдӕр хай ныр райсӕн ис электрон хуызы. Дохтырмӕ ныффыссын кӕнӕ коронавирус куыд рабӕрӕг кӕнӕн ис, уый базонӕн та уыдзӕн иумӕйаг ӕххуысы номыр 122-мӕ бадзургӕйӕ. Управленийы куыст рауад ӕнтыстджын ӕмӕ бирӕвӕрсыг. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Хуасдзауты Алинӕ. Я голосовой помощник Залина. Залина, какие симптомы у коронавируса? Самые частые симптомы – повышенная температура и сухой кашель. Ахӕм хуызы ног къуырийы республикӕйы кусын райдайдзӕн сӕрмагонд интеллектуалон ӕххуысгӕнӕг Залина. Иумӕйаг ӕххуысы номыр 122-мӕ бадзургӕйӕ базонӕн уыдзӕн коронавирусы бӕрӕггӕнӕнтӕ, дохтырмӕ фӕдзурын ӕмӕ бирӕ ӕндӕр фарстаты фӕдыл. Номырмӕ бадзурӕн уыдзӕн лӕвар. Бафӕлварын уыдзӕнис бафыссын дӕхи дохтырмӕ, базонын, цы хостӕ хъӕуы, базонын, кӕм ис анализтӕ раттын, ӕмӕ афтӕ дарддӕр адӕмимӕ ныхас кӕн. Уыцы мадзӕлттӕ иууылдӕр ӕртӕккӕ сты нымӕцон технологиты бындурыл, уыцы мадзӕлттӕ ӕртӕккӕ сты иууылдӕр бастдзинады технологиты бындурыл, ӕмӕ ис зӕгъӕн, адӕмӕн ӕрмӕстдӕр кӕй хӕссынц пайда. Сентябры Цӕгат Ирыстоны кусын райдыдта регионы разамынды центр. Цӕгат Кавказы регионты хсӕн у фыццаг. Центры хӕс у адӕмы курдиӕттӕ ӕмӕ фарстатӕ ӕмбырд кӕнын сайттӕ, порталтӕ, социалон хызӕгтӕ ӕмӕ ӕвӕстиатон бастдзинады номыртӕй. Центры нысан у ведомствотӕ ӕмӕ хицауады органты хсӕн бастдзинад афтӕ саразын, цӕмӕй фарстатӕ ӕвӕстиатӕй лыггонд цӕуой. Ноябры республикӕйы сарӕзтой нымӕцон технологиты ӕмвӕзад фӕуӕлдӕр кӕнынӕн цифровая прокачка, зӕгъгӕ, сесси. Къабазы хуыздӕр эксперттӕ ӕрныхас кодтой, регионы нымӕцон рӕзтыл куыд бакусӕн ис, ууыл. Цӕмӕй цытӕ кӕнӕм нымӕцон технологиты рдыгӕй, уыдон адӕм зоной, уый тыххӕй сӕ хъӕуы ахуыр кӕнын. Ӕмӕ ӕртӕккӕ 2000 адӕймагӕй фылдӕр, 2000 ӕмӕ рдӕг адӕймагӕй фылдӕр сӕ зонындзинӕдтӕ фӕфидар кодтой нымӕцон технологиты руаджы. Ӕмӕ ӕртӕккӕ зӕгъӕн и афтӕ, Ирыстон кӕй сси раззӕгты нымӕцы, кӕд ӕмӕ цыппар азы размӕ ӕвдай ӕвдӕм бынаты уыдыстӕм Уӕрӕсейы регионтимӕ абаргӕйӕ, уӕд ӕртӕккӕ куыд ӕркасти Мӕскуы, уымӕ гӕсгӕ ӕстдӕсӕм бынатмӕ схызтыстӕм. Фӕндзай паддзахадон лӕггадӕй фылдӕр ныр райсӕн ис электрон хуызы. Кӕд фыццаг электрон сервисты куыст къуылымпытимӕ цыд, уӕд ныртӕккӕ ӕппӕт хъӕндзинӕдтӕ дӕр аиуварс кодтой. Пандемийӕйы рӕстӕг куыст ахӕм хуызы саразын уӕлдай ахсджиаг уыд. Электрон сервисты куыстмӕ ӕппыныдзух управленийы специалисттӕ сӕ цӕст дарынц. Ацы аз бастдзинад бахӕццӕ республикӕйы дӕрддзӕф районтӕм дӕр. Бастдзинады инфраструктурӕйыл бафтыди зынгӕ фылдӕр, сарӕзтой дзы 600 милуан сомӕй фылдӕр цы мигӕнӕнтӕ кӕнынц, уыдоны руаджы мах фӕхӕрзхъӕддӕр кодтам бастдзинад, бацыдыстӕм бастдзинадимӕ хӕхбӕстӕм, цӕрӕнбонты бастдзинад нӕ, фӕлӕ интернет кӕм нӕ уыди, бастдзинад кӕм нӕ уыд, уыйонгты бахӕццӕ стӕм Ӕрӕфы районы дӕр, Гургомӕн бацыдыстӕм йӕ рӕбынмӕ, уымӕй уӕлдай горӕтгӕрон районы хъӕуты, Мӕздӕджы районы тынг рапарахат кодтам уыцы бастдзинад. Ацы аз республикӕйы дарддӕр ӕххӕстгонд цӕуы проект Яндекс-лицей. Йӕ руаджы скъоладзаутӕ уӕлдӕр кӕнынц сӕ нымӕцон зонындзинӕдтӕ. 2002 азы цӕгатирыстойнаг скъоладзау бахауд Уӕрӕсе ӕмӕ Казахстаны проекты архайджыты хуыздӕрты хыгъдмӕ. Хуасдзауты Алинӕ, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ.